السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى. Лераме бусалба нах, валлахӀи, хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу стаг, يتفكر, ойла йийр ма ю шен дахарехь. Ойла йийр ма ю цо: لقد خلقني الله في أحسن تقويم. Со АллахӀ Дала кхоьллина-кх, Ша кхоьллина долуш долчу кхидолу, чохь са долуш долуш долу массо а Ӏалам юккъехь хаза, дика, хьекъал долуш, кхетам болуш, وصورني فأحسن صورة, ма хазачу суьртахь кхоьллина-кх со Дала, ورزقني من الطيبات, АллахӀ Дала ризкъ делла-кх суна. АллахӀ Дела ву-кх суна хӀара ризкъ латтош верг. Ойла йийр ю-кх тахана хьекъал долуш волу стага, ша цкъа хьалха шен ойла а йина, юха цунна дагадогӀур ма ду-кх: مسؤوليتي في حياتي. Иштта со Дала кхоьллина хилча, ма цхьа хӀума, цхьа а бахьана доцуш, ма кхоьллина вац со хӀокху дуьнен чохь долу хӀума, ма доккха ду-кх сан жоьпийла, Далла хьалха долуш долу жоьпийла ма доккха хила деза сан тӀаккха, аьлла ойла йийр ма ю адамо. Бал бакъдолуш, إنها عظيم مسؤولية. ВаллахӀи, доккха жоьпийла ма ду и тахана. Адаман, адамо ша тӀелаьцнарг, адаман тӀаьхьа дерг Делан агӀонгахьара доккха жоьпийла ма ду. Йоккха ответственность, жоьпийла ма ду иза. فلقد تحملت أمانة عظيمة. Инзаре доккха аманат ма ду шуна тахана адамо шена тӀелаьцнарг. И хӀун аманат ду хьуна аьлча, أبت أن تحملها السماوات والأرض والجبال. Стигалнаш, латтанаш, лаьмнаш кхераделла, وأشفقت منها, кхераделла и тӀе ца лоцуш, юхадаьлла, сецна долуш долу масъулия ма ду иза, тахана жоьпийла ма ду иза. وحملتها الإنسان, адамо шена тӀелаьцна иза. Адамо шена тӀелаьцна и делахь, адамо и тӀелаьцна долуш долу адамо ойла йийр ю-кх, оццул доккха долуш долу масъулия, и жоьпийла ас тӀе а лаьцна, ас дӀакхехьахь, ма йоккха ял хир ю-кх суна, баккъала, баккъала, ثواب عظيم, йоккхачу йоле кхочур ву-кх со, إن قمت بحقها ورعايتها. Ас нагахь санна и жоьпийла дан ма-деззара хьакъ долчу кепара ас и тергал а дахь, и жоьпийла ас кхочушдахь, алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх АллахӀана, ма хазачу йоле кхочур ву со аьлла, ойла йийр ю цо. Иштта ойла йийр ю цо: валлахӀи, ма доккха жоьпийла ду-кх хӀара, хӀара жоьпийла ас кхочуш ца дахь, доккха хила долуш долчу Ӏазапе кхочурий техьа со? وإن فرطت في حقها, нагахь санна ас и кхочушдан ма-деззара и жоьпийла ас кхочуш ца дахь, Дала сайна тӀедиллина долу, ас сайна тӀелаьцна долу жоьжахати чу кхочурий техьа со аьлла, ойла йийр ма ю цо. فسبحان الله، وسخرت لنا جميع الكائنات. АллахӀ Дала вай и тӀелаьцначул тӀаьхьа и жоьпийла хӀокху дуьнен тӀехь вайна хьан мел гуш долу хӀума каинат, мел хилийтина долу хӀума хилийтина ду-кх Дала, يعني بما فيها من منافع. Вайна хьан мел гуш долу хӀума, вай пайда мел оьцуш долу хӀума хӀунда дина ду Дала тӀаккха цул тӀаьхьа? Дера ду, لنستعين بها على تحمل هذه الأمانة. И жоьпийла кхочушдар тӀехь оцу дуьненан хӀуманца вайна гӀо а лохуш, оцу дуьненан хӀуманца, и жоьпийла кхочушдар тӀехь и дуьненан хӀума вайна гӀона лело дезаш кхоьллина ду-кх вайна Дала. ХӀан дуьне, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума, и аманат вайга кхочушдайта, и жоьпийла вайга кхочушдайта АллахӀ Дала вайна кхоьллина ду-кх. Вайна хьан мел гуш долу хӀума, حتى لنستعين به, вай цуьнца гӀо лаца. ХӀокху дуьненца царний гӀо а лоцуш, оцу АллахӀа вайна тӀедиллина долуш долу и декхар, и жоьпийла кхочушдан дезаш ду тахана адам, массо а адам. فهل تدري يا ابن آدم ما هي هذه الأمانة؟ Хаьий вайна иза, и хӀун аманат ду? Хаьий вайна и хӀун жоьпийла ду? وما جزاء من رعاها؟ Хаьий вайна и жоьпийла вай кхочушдахь, цунна хин болуш болу бекхам хаьий вайна? Хаьий вайна хӀоранна? وعقوبة من أضاعها؟ Нагахь санна вай и кхочуш ца дахь, вайна хин долу Ӏазап хаьий вайна? إنها أوجب الله عليك من حقه وحقوق عباده. ВаллахӀи ду, тахана Делан хьакъ ду шуна Дала вайна тӀедиллина, вай кхочушдан дезаш. АллахӀан хьакъ ду шуна. АллахӀан декхар ду шуна, цул тӀаьхьа адамийн декхар ду шуна. Вай вовшашна юккъехь долуш долу декхарш, вовшашца долуш долу юкъаметтигаш. فإن وعيتها ورعيتها, нагахь санна и Делан хьакъ ахь кхочушдеш, Дела хьайна, АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина долуш долу и жоьпалла кхочушдеш, хьо чекхволий и тергал деш. كنت من الذين, хьо хуьлуш ву-кх тӀаккха. Хьанах тера, хьанах хуьлуш ву хьо? من الذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. АллахӀ Делаца царний йина йолу чӀагӀо кхочушйинчех хуьлуш ву хьо, хьайга делла долуш долу аманат лардинчех хуьлуш ву-кх хьо. الذين يرثون الفردوس, ялсамане, Фирдавс олуш йолу ялсамане ирсъелла оьцур йолчех хуьлуш ву хьо. هم فيها خالدون, цу чохь даим лаьттар а болуш. وإن أضعتها, нагахь санна и Делан хьакъ, и жоьпийла, и ответственность ахь кхочуш ца йой, и жоьпийла нагахь санна ахь цуьнан терго ца йой, وأهملتها, ахь цуьнгахь кӀадо йой вай хӀорамма, صرت في أسفل السافلين, уггаре мах боцчех хуьлуш ву-кх и стаг. Дала шена делла долуш долу и жоьпийла кхочуш ца дой, АллахӀан гергахь цхьа а мах боцуш, أسفل السافلين, уггаре лахара, уггаре цхьаболчу Ӏеламнаха жоьжахати чохь хир ву аьлла меттиг еана цунна. لقد خلقنا الإنسان, боху Дала, Ша адам кхоьллина шуна, في أحسن تقويم, цхьа а оьшуш хӀума доцуш хазачу куьцахь тоьлла, ثم رددناه أسفل سافلين. ТӀаккха Ша тӀедиллинарг, Ша тӀелаьцнарг Цо кхочуш ца дой, тӀаккха Ша и верзаво шуна, тӀаккха Ша и вуьгур ву шуна жоьжахати чу. Дала лардойла вай цунах. إلا الذين آمنوا, иман диллинарш боцурш, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш еш боцурш, فلهم أجر غير ممنون. Амма дика Ӏамалш еш болчарна, тоба дина бирзинчарна хедар йоцуш ял ю шуна, боху Дала سبحانه وتعالى. أيها الإنسان, ай адам, إن الطهارة من الحدث أمانة. ВаллахӀи, вай ламаз карара даьлча, ламаз эцар, адам цӀанонна тӀехь хилар амана. ВаллахӀи, вайга делла аманат ма ду иза. Вай делла жоп, вай жоп дала дезаш хӀума ма ду иза. Нагахь санна вай цӀанонна тӀехь ца хилахь, вай цӀано йоцуш ламаз дахь, والصلاة أمانة. Ламаз Дала вайна тӀедиллина долуш долу аманат ма ду иза. وفعل الواجبات أمانة. АллахӀ Дала де аьлла долуш долу ваджибаташ амана ма ду иза, жоьпийла ма ду иза. وترك المحرمات, хьарам долу хӀумаш Ӏаддитар аманат ма ду иза. ما أوصى الله به في محكم كتابه. АллахӀ Дала къаьсттина шен китаб чохь вайга весет дина тӀедиллина долуш долчу хӀуманашка дика ладогӀуш, лераме бусалба нах, АллахӀ Дала хӀокху аятехь хӀун боху: واعبدوا الله، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى والمساكين، والجار ذي القربى، والجار الجنب، والصاحب بالجنب، وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا». АллахӀ Дала оцу аятехь 10 хьакъ билгалдина шуна, 10 жоьпийла. هذه الآية تسمى آية الحقوق العشرة. 10 хьакъ олий цӀе йоккху оцу аят, сурат Ниса чохь 30-гӀа аят ду иза. لأنها اشتملت على عشرة حقوق, 10 хьакъ, къаьсттина 10 хьакъ билгалдина Дала цу чохь. Хьалхарчу аятехь дуьххьара Дала вайна тӀедиллина долу хьакъ, вайга жоп доьхун долуш, вайга жоьпалла хир долуш долу хьакъ хӀун ду хьовсийша. وأما حق الله تعالى فإنه أعظم الحقوق. ВаллахӀи, уггар доккха хьакъ ма ду иза. وأول الواجبات. Уггаре хьалхара ваджиб ма ду иза. وهو أن تعبده, ахь хьайн Далла Ӏибадат дар ду-кх иза. ولا تشرك به شيئا. Цуьнца накъост ца лоцуш. ВаллахӀи, бакъ дуй те тахана, и аманат кхочушдеш вуй техьа стаг, нагахь санна, Делан гергара стаг ву-кх бохуш, Делан гергара стагарий, кхечуьнгарий, я пайхамар ву бохуш пайхамарерий, «أغثني يا مغيث», суна орцах валахь, ва бохуш, цаьрга доӀанаш деш, кхайкхамаш беш, лелаш волу стаг вуй техьа и аманат кхочушдеш? Вац, валлахӀи, ва ма вац. Иштта вуй техьа нагахь санна къонах, нагахь санна ша дина долуш долу хӀума, ша дина долуш долу дика хӀума нахана хазийта лууш, наха и дийца лууш, нехан дуьхьа, наха хьахо лууш хӀума деш волу стаг вуй техьа шен хьакъ кхочушдеш, ойла еш? Вац шуна. ВаллахӀи, Дала вай кхоллар бахьана цхьаъ бен дац шуна. Шена Ӏибадат дан а бен ша адам, жин кхоьллина дац боху Дала. Хьо Далла Ӏибадат деш хетий хьуна нагахь санна, АллахӀ царнехь уллехь кхиниг цунах тарвеш хилча, вуй и стаг Далла Ӏибадат деш? Ва ма вац иза. Ойла еш, вуй таханлерчу дийнахь: «فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص», боху Дала. ЦӀена де ахь деш долу Ӏибадат, доггах де боху хьоьга, доггах де. Цхьанне дуьхьа ма де, ихлас. Тахана вай деш долчу Ӏибадатехь ихлас ду коьртаниг. Ихлас дуй техьа тахана ша дина долу хӀума наха дийца лууш волу стаг, еш йолу Ӏамал ихлас хетий шуна? والعبادة لا تنفع صاحبها إلا مع الإخلاص. ВаллахӀи, Ӏибадата цхьа а пайда ма бац, нагахь санна ахь деш долу Ӏибадат цуьнгахь ихлас дацахь. يعني بحيث لا يشوبها شرك أكبر ولا أصغر. Доккхачу ширках, жимачу ширках ахь деш долу Ӏибадат цӀена дацахь, цхьа а мах бац цуьнан. Жима ширк хӀун ду? Рияъ ду иза. Ойла еш тахана, ша дина долуш долу дика хӀума нахана гайта гӀерташ, нахе и дийцийта гӀерташ, ша ца дийцахь, кхечо дийца, хьахо лууш, ма гӀийла хьал ду вай. АллахӀ Дала боккъала ша ван ма-веззара цхьаъ винчех дойла вай. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, Дала оцу декъехь хӀун боху хьовсийша Къуръан чохь кхин: «قل يا محمد», ахь дӀаала оцу нахе: «إنما أنا بشر», со адам ду, «مثلكم», шу санна адам ду со, амма бакъ ду, «يوحى إلي», соьга вахьйи ду стигалара охьа. ВорхӀ стигала тӀера охьа вахьйи ду соьга: «أنما إلهكم إله واحد». Шу Дела цхьаъ бен вац, ала оцу нахе. «فمن كان يرجو لقاء ربه». Милла валахь цӀенна Далла дуьхьал ваха лууш верг, ша дика стаг хилла, шена ялсамане а езаш, ша Далла дуьхьал ваха лууш верг милла валахь, «فليعمل عملا صالحا». Цо йойла цӀена Ӏамал. Цо Ӏаддитийла ширкаш, жима ширк, моттаргӀаш, показухаш, нахана ша гайта гӀертар, ша бекхам бичхьана кхачам хила беза оцу стагана. «فليعمل عملا صالحا». ЦӀена йойла цо и Ӏамал, доггах йойла цо иза. «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Шеца накъост ма лоцийла цо. ДӀаала оцу нахе, боху Дала вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу аято хӀун гойту вайна, лераме бусалба нах? Вай деш долу Ӏибадат тӀехь сема хила деза вай. И Ӏибадат мах бац шуна, нагахь санна доккхачу ширках, жима ширках хӀоран Ӏибадат цӀена дацахь. Цундела и хьалхара хьакъ дара шуна, шолгӀа хьакъ, وبعد حق الله حق الوالدين. Дала оцу аятехь шен хьокъехь хӀоьттина шуна ден-ненан дика хилар. Тахана да-нана, برهما والإحسان إليهما, цаьршинца дика хилар, деца-ненаца лераме, лараме хилар, وعدم الإساءة إليهما, деца, ден-ненан вониг хала ца хетийтар, والفعل بالقول, дашца, хьан леларца да-нана ахь тергал деш ца хилчи, вуй те хьо Дала хьайна тӀедиллина долуш долу хьакъ кхочушдеш, ойла е еза вай хӀорамма. Вац шуна, валлахӀи. Да-ненан хьакъ доккха ду шуна. Ден-ненан хьакъ АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша цхьаъ ве аьллачул тӀаьхьа шен хьокъу улле дӀатоьхна шуна. Тахана, лераме бусалба нах, самавала везаш ву шуна хӀора адам, хӀора адам. Вуй техьа со аса тӀелаьцна долуш долу аманат кхочушдеш? Вуй техьа со Делан хьакъ кхочушдеш? Со жоьпе ву-кх кхана догӀун долчу къематдийнахь, со ненан хьакъ кхочушдеш вуй техьа? Ойла е еза. Дала хӀун боху Къуръан чохь: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Хьо жима волчу хенахь, хьуна дика а, вон хӀун ду ца хаьачу хенахь, хьайна зене дерг, пайде дерг хӀун ду ца хаьачу хенахь, хьуна зене дерг хьуна билгал а деш, хьуна пайде дерг хьуна билгал а деш, хьо хьалакхиийна волуш волу хьайн дена, хьайн нанна дуьхьал бекхам беш, ахь ала боху Дала: «رب ارحمهما». Я АллахӀ, къинхетам бехьа сан дех-ненах. «كما ربياني صغيرا». Со жима волчу хенахь чӀогӀа тирго еш, со кхетош кхиийра хьуна цара. Я АллахӀ, бехьа цаьршинна къинхетам. Иштта, лераме бусалба нах, кхоалгӀа хьакъ Дала оцу аятехь хьахийна долуш долу, Дала оцу аятехь хьахийна долуш долу кхоалгӀа хьакъ хӀун ду хьуна аьлчи, الأقارب, гергара нах. Гергарчу нахаца юкъаметтиг латтаяр, ذوي الأرحام، الذين تجمعك بهم قرابة من جهة أب وأم, ненан агӀор, ден агӀор болуш болу хьайн гергара нах, цаьрца юкъаметтиг, царна хьайна далуш долу болчун аьттонца, къамелаца, насихьатца, даиман цаьрца юкъаметтигехь лаьттар. Иштта доьалгӀа хьакъ байш хьахийна Дала. Байш тӀера да дӀакхелхина волуш волу 15-ра даллалц дерг бо ду. Тахана и кхетош, кхиош, и тӀе а лаьцна, цуьнан гӀуллакхе а хьожуш, оцу бонан гӀуллакхе а хьожуш, хьо лелча, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀун долчу къематдийнахь ша а, бо тӀе а лаьцна, бо кхетош, кхиош волу стаг милла валахь шуна юккъехь, вай Делора кхана догӀун долчу къематдийнахь тхойша иштта хир ма ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана дуй техьа вай бо-берийн ойла еш, дуй техьа вай хӀора? Ма дукха бу-кх бо-бераш, ма дукха ду-кх уьш тахана. Царна уьш кхетош, кхиор ойла йолуш дуй техьа вай, тахана ойла йой техьа вай? Амма вай кхочуш ойла ца йой вай, цуьнан билгало ю шуна Делан хьакъ и жоьпалла кхочушдеш вай ца хилар. ПхоьалгӀа, хьай лераме бусалба нах, حق المساكين, миска нах, миска нах, гӀийла нах, тахана цхьа а амал боцуш, даа доцуш, мала доцуш, тӀедоха доцуш болуш болу миска нах, церан хьакъ. Пайхамара ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الساعي على الأرملة والمسكين». Тахана гӀийла миска нахана тӀехула волавелла лелаш, гӀийла мискачу нехан аьтту беш лелаш волу стаг стенах тера ву хаьий шуна? «كالقائم والصائم لا يفطر». Ламаз тӀера воха а ца вогӀуш, марха а ца дош, даим марха кхобуш волу стагах тера ву ма аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьакъ ду шуна и вай хӀоран гӀийлачун ойла яр, тахана мискачу нехан ойла яр. ЙолхалгӀа хьакъ, лераме бусалба нах, حق الجار, лулахо бохуш волу, лулахочун долуш долу хьакъ, الإحسان إليه وكف الأذى, цунна халахетарх ларвала везаш ву-кх вай хӀора шена уллехь волуш волу лулахо. Дала Къуръан чохь шиъ лулахо билгалвина: гергара верг, генара верг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الجيران ثلاثة», лулахой кхаа тайпанара бу шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فجار له ثلاثة حقوق», кхо хьакъ дерг ву лулахо, ши хьакъ дерг ву лулахо, цхьа хьакъ бен доцург ву. Кхо хьакъ дерг мила ву хьуна аьлчи, бусалба а волуш, хьан гергара а волуш, хьан цӀийнах волуш волу лулахо ву хьуна, кхо хьакъ ду хьуна. Бусалба хилар хьакъ ду ахь тергал дан дезаш, хьан гергара хилар хьакъ ду ахь тергал дан дезаш. Иштта хьан лулахо хилар хьакъ ду ахь тергал дан дезаш. Иштта бусалба а ву, гергара вац, лулахо ву, ши хьакъ ду хьуна тӀехь. Иштта керста ву, бусулба а вац, гергара а вац, лулахо хилар хьакъ ду ахь кхочушдан дезаш. Вай леш тахана лулахойн хьакъ кхочушдеш вуй вай хӀора, ойла ян еза вай. Нагахь санна кхочушдеш дуй вай, тӀаккха Жаннатул-Фирдавс ю вайна АллахӀ Дала кечйина и хьакъаш вай кхочушдахь, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀун боху ялсамани, хьанна хир ю боху Фирдавс ялсамани? Уьш бу уьш, لأماناتهم وعهدهم راعون. Уьш бу уьш шайн аманат лардеш болу нах. Уьш бу уьш, уьш бу уьш АллахӀ Делаца шаьш бен йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъеш берш аьлла, билгалбина Дала سبحانه وتعالى. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала некъа ваьллош волу хьан накъост, хьо некъа ваьллехь цхьана стагца, цхьана бусулба вешица, муьлххачуьнца хьо новкъа ваьллехь, оцу стеган хьакъ ду ахь кхочушдан дезаш. Оцу некъахь волчу заман цунна хьайн ницкъ кхоччу агӀор цунна ихьсан, диканиг дан дезаш ву хьо. Иштта иссалгӀа Дала хьахийнарг мила ву? ИссалгӀа Дала хьахийнарг некъахо ву. Некъ хада а хаьдда, некъахь висина хьо волчу юьрта кхаьчча, цунна кхин дӀаваха йиш йоцуш, аьтту боцуш, некъ ца бойуш волчу стеган аьтту бар. Иштта итталгӀаниг мила ву Дала цу аятехь билгалвинарг? Долахь болуш болу гӀарбаш, долахь болуш болу лайш. Иштта даьхний вай, вай кхобуш долу даьхний, цаьрца ихьсан, цаьрца дика хилар, хьайбанашца дика хилар, долахь каравеана волуш волу стаг я лай, цуьнца дика хилар. ТӀаьххье Дала хӀун боху хьовсуш оцу аятехь: «إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا». АллахӀана везаш вац шуна боху Дала и хьакъ чекхдевллачул тӀаьхьа, المتكبر. Куро, куралла шен кийрахь йолуш волу стаг, الذي يفتخر بهما، الذي يفتخر بنفسه. АллахӀана ца везаш верг мила ву? Ас со, ас со бохуш волу стаг ву-кх иза. الذي يفتخر بنفسه. Ша шех ваккхий вуьйш, шен хьуьнарх ваккхий вуьйш, ша лакхара хеташ. الذي يتطاول على الناس. Нахана тӀевала гӀерташ, нахана лакхавала гӀерташ, ша лакхара хеташ волу стаг, и АллахӀ шена везаш вац боху Дала سبحانه وتعالى. Цундела Ӏилманаха хӀун боху? Нагахь санна и ши сифат долуш волчу стагана шен дегӀаца и дийцина долуш долу и итт хьакъ кхочушдалур дац цунна. И ши сифат хӀунда? Оцу стагана ша чӀогӀа хета, оцу стагана ша нахала лакхара хета, цунна нахаца йолу юкъаметтиг ца еза, цунна деца-ненаца йолу юкъаметтиг ца еза, цунна шен лулахошца йолу юкъаметтиг ца еза, ас со, их бин, халас. Цундела Дала и стаг шена бӀаьрга хьаван везаш вац шуна боху. Тахана Делах кхоьруш волу стаг шен хьакъаш кхочушдеш хила везаш ву-кх иза. Дала шена тӀедихкина долуш долу хьакъаш со Ӏибадат дичахьана волуш ву, бахар хӀуъа ца хуьлу цунах. Шен аманат кхочушдеш хила везаш ву иза, أيها المسلمون, хьалераме бусулба нах, إن هذه الحقوق المذكورة, валлахӀи, даккхий хьакъаш ду шуна, АллахӀ Дала оцу аятехь хьахийна, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхералаш, وأدوا الأمانات, Дала шайга деллаш долу аманаташ кхочушделаш, АллахӀ Дала хӀун боху вайга: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Шайн шаьш аманат дина тӀелаьцна долуш долу хӀума шен охӀланга дӀакхачаделаш, аша кхочушделаш шайга делла долуш долу аманат боху вайга Дала. Лераме бусулба нах, тахана и хьакъаш вай кхочушдар, Делан аманат вай кхочушдар ду шуна. Нагахь санна и хьакъаш вай кхочуш ца дахь, Делан аманат, АллахӀана вай тешаме хуьлуш дац шуна. Боккъала АллахӀ Дала и хьакъаш кхочушдинчех дойла вай. АллахӀ Деле доьху аса: أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته. АллахӀ Делах кхералаш, кхера хьакъ ма-хиллара, وسارعوا إلى مغفرته ومرضاته, АллахӀ резаваре сихо елаш, АллахӀ Деле гечдар дехаре сихо елаш. Дала Къуръан чохь боху вайга: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, لا تخونوا الله والرسول, АллахӀний, Делан элчаний ямарт ма хилалаш, وتخونوا أماناتكم, шайн аманаташ ямарт ма хилалаш, وأنتم تعلمون, шайна хаа а хууш. واعلموا, хӀай лераме бусулба нах, вайна массарна хаа дезаш цхьа хӀума ду. الأمانات ينقسم إلى قسمين. И аманаташ, вай дийцина долуш долу аманаташ шина декъе ду шуна. Хьалхара дакъа адаман 15 даьллачхьана тӀедуьллуш ду, тӀедужуш дерг ду. Цунна лаахь, ца лаахь, адамна 15 даьллачул тӀаьхьа тӀедужуш долу аманат хӀун ду? АллахӀан шен Ӏибадат дар, ихлас, цӀенна Ӏибадат дар, доггах Ӏибадат дар, Делаца накъост ца лацар. Цул тӀаьхьа хьуна лаахь, ца лаахь, вай тахана дийцина долуш долу и хьакъаш ахь кхочушдан дезаш, хӀора 15 ваьлла волуш волчу стагана тахана вай дийцина долуш долу хьакъаш адамо кхочушдан дезаш долу хьакъаш ду уьш. Тахана вай вовшашна юккъехь лело езаш йолу юкъаметтигаш ю уьш, уьш вай лаахь, ца лаахь, вайна тӀе эгна долуш долу аманаташ ду уьш. И хьалхара дакъа ду амана. ШолгӀа амана хӀун ду, хьалеме бусалба нах? Ал-амана ал-хасса дерг ду. Ва хӀия, иза къаьсттина аманат ду, ва хӀия ма ятахьаммалухул инсан би ирадатихӀ. Адамо шен ихтиярца, шен лаамца шена тӀелоцуш долу хӀума ду-кх иза. Масалан, вадаиӀ, хьоьга ас юхалург луш йолу хӀума ю-кх, хӀара хӀума ларъехьа, ИбрахӀим, хӀара хӀума ларъехьа хьо волчохь, аьлла, ас хьоьга юхалург елла йолу хӀума ю иза. Я вадаиӀ боху, цхьана стаге тешаме а хетта, ахь дийцина долу хӀума ду иза. Я, масалан, вал-къиям Ӏалал-авкъаф вал-васая вал-къиям бил-аӀмал вал-вазифа ал-Ӏамма, нехан юкъара гӀуллакхна тӀехӀоттар ду и стаг, имам хила иза, милла хила иза, масалан, нехан юкъара гӀуллакхна. Я ахчана тӀехӀоьттина хила иза, иза оцу стага аманат, шен ихтиярца ша тӀелоцуш долу хӀума ду иза, хаза нехан санна доккха жоьпалла хӀинца вай тахана дийцина долуш долу, и жоьпалла санна, оцу стага цул а чӀогӀа дуй те аьлла, и жоьпалла кхочушдан дезаш долу жоьпаллех цхьа жоп ду иза, аманат ду иза, иштта вад-дуюн, адамашкара догӀуш долу декхарш, аллати ятахьаммалухул инсан фи зимматихӀ, шен ворте тӀелоцуш йолуш йолу декхар а воьдуш, кхаа шарна, деа шарна хьаоьцуш йолу хӀуманаш, и ша дерриге аманаташ ду уьш, аманаташ ду уьш. Иштта, вал-Ӏухуд, ахь цхьана стаге луш долу дош ду иза, цхьана стагаца ахь беш болу барт бу иза, цхьа хӀуманна тӀехь чекхвер ву аьлла, аллати якътаӀухул инсан Ӏала нафсихӀи лил-ахарин, кхечарна, вай вовшашна юккъехь адамо шен ихтиярца тӀелоцуш долу хӀума, масалан, иза аманат ду. Иза, и аманат, стаг ша тӀе ца лаьцчхьана цунах цӀена хуьлу, амма и тӀелоций цо, халас, и жоп ду цуьнгахь. Хаза нехан санна, антвортлихкайт ю цуьнгахь, жоьпалла ду цуьнгахь. Нагахь санна и жоьпалла кхочуш ца дой цо, валлахӀи, Делан хьакъ кхочушдечех ма вац иза. Шен ницкъ ма кхоччу, Дала шена тӀедиллина долуш долу аманат кхочушдан дезаш ма ву иза. Фа яжибу Ӏалал муслими ал-мухьафаза. Тахана марха кхобуш, хьаьж деш, массо а Ӏибадат ахь дарх пайда бац хьуна, нагахь санна и шолгӀа аманат хьо лардеш вацахь. Хьайна тӀедиллина долуш долу хӀума, айхьа тӀелаьцна долуш долу хӀуманна хьо тешаме вацахь адамашна, валлахӀи, ахь мел деш долу Ӏибадат ял оьшуш ма ю цунна. Цундела Дала хӀун боху Къуръан чохь: «ВаллахӀу, ва анна Аллахьа ла яхӀди кайдал хаинин». Ахь тахана хьо нахана ямарт хила гӀертарх, АллахӀ вуй, цунна хаьаш ду хьуна хьан кайд, хьан мекарло. Нагахь санна хаинин болуш болчу нехан, и ямарт болуш болчу нехан церан мекарло ша нисъеш вац, боху Дала. Ва якъулу субхьанаху ва таӀала: «Фа ин амина баӀдукум баӀда». Нагахь санна шу вовшашна аша цхьа тешам дӀабеллехь, вовшашна юккъехь, аьлла, цхьана тешам, аманат дӀаделлехь вовшашка, боху Дала: «Фалюадди ллази уътумина аманатаху, валъяттакъиллахьа раббаху». Цо шена тӀедиллина долуш долу аманат кхочушдойла цо. И Делах кхоьрийла, боху АллахӀ Дала вайга ворхӀ стигала тӀехь волчу субхьанаху ва таӀала. Элчано боху: «Аддил амана», хьайн аманат дӀалолахьний, «ила ман иътаманака», хьайга тешам беллачу нахе хьайн аманат кхочушделахь, «ва ла тахун ман ханака», хьайна ямартло йинера бохуш цхьамма, царна ямартло ян ма гӀерталахьний хьайга долчу аманатехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шуна: «Ла имана лиман аманата лаху». ВаллахӀи, иман диллина ма вац стаг, нагахь санна и тешаме вацахь, и ямарт волахь, нагахь санна аманат и лардеш вацахь, шена тӀедиллина долуш долу аманат и лардеш вацахь, иза иман диллина ма вац аьлла меттиг а ма еана. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Аятул мунафикъ салас», мунафикъ стеган кхоъ билгало ю аьлла меттиг а ма еана: «Иза хьаддаса казаб», ша хабар дуьйцучохь пуьчаш буттур бу цо, «ва иза ваӀада ахлаф», ша цхьа хӀума дийр ду аьллехь, и ваӀда хуьйцур ю цо, «ва иза уътумина хан», шена тешам беллехь, хӀун дийр ду цо? Ямартло йийр ю-кх цо. Оцу хьадисо хӀун гойту? Оцу хьадисо гойту, нагахь санна хьо хьайна тӀедиллина долуш волу аманат хьо кхочушдеш вацахь. «Вал ахьадису фи хӀаза касира». ВаллахӀи, дуккха хьадисаш ма даьхкина цу хьокъехь. «Фаттакъуллахьа, айюхал муслимун». Ай лераме бусалба нах, тахана вай АллахӀ Делах кхера деза шуна. ВаллахӀи, вайна юккъехь цхьа а вац шуна жоьпийла доцуш. Вайна юккъехь цхьа а вац шуна шегахь аманат доцуш. Кхин хӀумма а ца хилчий, зуда яйна волуш волу стаг шен хӀусамненах, шен доьзалх аманат, цунах жоп дала дезаш ву шуна Далла. Таханлерчу дийнахь, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى, АллахӀах кхера деза вай, بحفظ الأمانات, Дала тӀедихкина долуш долу аманаташ тергалдарца, ورعايتها وأدائها، فإنها أمر عظيم. ВаллахӀи, и аманат тергал ца дой вай, валлахӀи, АллахӀан гергахь доккха хӀума ма ду иза. Тахана хӀора а кхиниг бехке а веш, суна тӀехь аманат хӀора а муха ву хьуна аьлча, тахана адам ша цхьа а шегахь жоьпийла доцуш санна, кхиниг, и цуьнгахь ма ду жоьпийла, оцуьнгахь ма ду жоьпийла. Дац, валлахӀи, вай хӀора ма ву жоп дала дезаш. Вай хӀора жоьпийла ву шуна, вай хӀора АллахӀан хьалха кхана догӀун долчу къематдийнахь жоп дала дезаш ду шуна. ХӀинца вай дуьххьарлечу хутбехь ма-аллара, стигаланаш, латтанаш, лаьмнаш юхакхетта долу хӀума ду вай тӀелаьцнарг тахана. Вай тӀе а лаьцна, вайна ял езаш, йоккха хила йолуш йолу ялсамане, саваб Ӏазим, йоккха ял езаш арадевлла ду вай тахана. Тахана тӀаккха вайна хаа деза вай, ойла еза, цхьа жима самадовла деза вай, тахана Делах кхера деза вай, лераме бусалба нах. АллахӀ Делах кхера, валлахӀи, къематде тӀедогӀур долуш ма ду. Къематде тӀедеанчу хенахь: «يا ليتني قدمت لحياتي». Я АллахӀ, юха дуьнен тӀехь веларх со. ХӀинца кхочушдийр дара хьуна ас. Я АллахӀ, хьан аманат кхочушдийр дара хьуна ас. Сан нахаца долу аманат кхочушдийр дара хьуна ас. Я АллахӀ, я АллахӀ, رب ارجعون, верзавехьа со юха оцу дуьнен тӀе. لعلي أعمل صالحا. Я АллахӀ, ма кхочушдийр дара ас и аманат. Я АллахӀ, верзавехьа со оцу дуьнен тӀе. وأنى له الذكرى, боху Дала. Ма генара хӀума ду иза, ма бакъ дац иза, ма юхавогӀур вац иза, ма эрна къамел ду иза, цо деш дерг, цул тӀаьхьа юхаван меттиг ма бац цунна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Лераме бусалба нах, и де тӀекхачале тахана, валлахӀи, вай къиношна дохко довла деза вай. Тахана мархий бутт уггар езачу хенан чохь АллахӀа шен къинхетам бина, кху бутт чохь нисдина вай, кху бутт чохь вайх мел даьлла долуш долчу къиношна дохко а девлла, тоба а дина, тавба насухь, тавба насухь тӀедерза деза вай. АллахӀ Делах кхера, боккъала АллахӀ Дала шех кхеранчех дойла вай. Боккъала АллахӀ Дала хӀокху мархий бутт чохь, АллахӀ Дала من العتقاء, хьалхабитанчех дойла вай. Жоьжахатех хьалхабитанчу дуккха а Дала шен лайш хӀокху мархий бутт чохь хьалхабиташ бу шуна жоьжахатех. Оцу жоьжахатех АллахӀ Дала хьалхабитанчех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Я АллахӀ, доьху хьоьга, хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь бусалбанех хьал тодехьа, я АллахӀ. Я АллахӀ, доьху хьоьга, хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь массо а бусалба дин дезаш ара мел ваьлла волуш волу стаг, я АллахӀ, цуьнан аьтто бехьа. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Я АллахӀ, хьайн дин толадехьа хӀокху дуьнен тӀехь. وأذل الشرك والمشركين. Я АллахӀ, доьху хьоьга ширк, и ширк деш болу нах сийсаз бехьа, я АллахӀ. وأذل الشرك والمشركين. Я АллахӀ, тхуна юкъара и ширк дӀадаккхахьа. اللهم أصلح أحوال المسلمين. Я АллахӀ, хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь бусалбанех хьал тодехьа. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.